It simmerblomke. Ik bin wer op paad mei in moai simmerblomke en dit kear yn Kollumerpomp. Ik bin ûnderweis nei Tine van der Veen, de mem fan Wikje, dy't har opjûn hat. Want ja, Tine is in mem, sa as safolle memmen. Dy stiet foar iderien klear en docht fan alles foar de bern en de lytsbern. Dus, dus Wikje fûn wol dat sy ja, in leuk simmerblomke fertsjinnet. Se sei wol dat se net sa fan publisiteit hâldt, dus ik hoopje dat se de doar iepen docht. We wienen al even achterom rûn, want we tochten miskien is der wol net ien thús of dy sit even bûten. Jo binne Tine? Ja. Dat klopt, dan, dan bin ik op it goede adres. Ik ha in hiele moaie ferrassing foar jo. Wat dan? In moai boskje blommen. Dy binne wol moai. Dy binne wol moai, hè? Ja. Ja, no sjoch, alsjeblieft, ik jou se fêst oer. Dy binne helemaal foar jo. Want der is En wêr iemand ha dy ik dat wol oan jo, te danken? ja, der is iemand dy wol jo graach even yn it sintsje sette. No, ik zie helemaal niks. Wie dat is. Nee, it stiet der net by. Ha je enich idee wa it wêze kin? Nee. Jo dochter, Wikje. Nee. Ja. Je sei, ja, myn mem, dat is sa'n, ja, in mem dy stiet foar iderien klear. Se docht altyd fan alles. Jo, jo ferstelle wurkjes en je binne mei de lytsbern en no ja, se in hiel grut ferhaal. Dus se sei, je wol mem even yn it sintsje sette. No, it is wol geweldich. Dat is moai, toch? Ja, tuerlik. Want hoefolle lytsbern ha jo? Wat blieft? Hoeveel kinderen heeft, kleinkinderen heeft u? 12. Zo. Twee achterkleinkinderen. En vier kinderen. Alle vier getrouwd. En allemaal kinderen? Ze hebben allemaal kinderen. Dat is in gesellige boel. Ja, hiel gesellich. Is myn hûs eigentlik te klein, hè? En u past ook vaak op op de kleinkinderen? No, no wat minder natuerlik, hè? Want ja, de lêste tiid kin ik net te folle weg, hè? Mar ik kom der alweer. Ja, u houdt ook heel erg van de natuur, vertelde ze. En een mooi tuintje, tuintje onderhouden. Ja? Fyn je dat moai? Ja. Niks bysûnders. Niks bysûnders. No, it leit der allemaal mar netjes by hoor. Oh. Docht u dat allemaal zelf? De buurman maait gras. Mar fierder doch ik it sels. Dy is der simmer mei begûn. No, klear. Mekaar in beetje helpen natuurlijk. Ja. Nou. Ik sta gewoan fersteld. Ja, dat is ook een Dat beetje de foar bedoeling. Wikje. Mooi hè? Ja, ik sil dan gau bellen. Nou, geniet ervan en eh, in hiele fijne zomer. Dankjewel. En jullie ook bedankt. Witsto ek immen dy't wol in simmerblomke fertsjinnet? Jou it oan ús troch. Mail de namme en reden fan dy persoan dy'tsto ferrasse wolst nei simmer@rtvnof.nl. It simmerblomke.